Warama sinja mangbili kasai phaikya je borok paharatok borok bomakhang hai khe bokhanai rok borok bokhanai hai khe pungui tongmani uanama sinja mangpili obo kaisa idea khaima da ongkha soi da ongkha tabuk social media asuk khe viral ongui tongkha hingkhai faidi chum nailai gana o kaisa viral video. O mangpili tabuk bisas khaijaknai mangpili da ongkha tabuk bai khaima da ongkha tabuk borok wanai tongkha tabuk social media viral ongui tongmani mangpili.